Ministériu Saúde halo rekrutamentu ba timoroan sira hodi haforsa Sistema Nasionál Saúde iha Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Medikamentu. Tersa-feira ne'e, Ministériu Saúde liuhusi Komisaun Rekrutamentu Kontratadu halo klarifikasaun kona-ba prosesu rekrutamentu iha INFPM, hodi hatán ba preokupasaun deputada Lídia Norberta, ne'ebé kestiona kona-ba rekruta ema husi Atambua, Indonézia, sai funsionáriu kontratadu iha INFPM. Prezidente Komisaun Rekrutamentu Kontratadu iha Ministériu Saúde, Marta Abenia Santos informa, Ministériu Saúde liuhusi INFPM halo rekrutamentu ba timoroan sira atu haforsa Sistema Nasionál Saúde. Nia konsidera aplikante sira-ne'e elejivel, tanba Komisaun Rekrutamentu konfirma ho dokumentu katak kandidatu sira-ne'e timoroan hotu, no sira mai ho sidadaun kompletu ho válidu, tuir rekizitu ne'ebé iha. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. Kandidatu ida ne'ebé mak moris iha Indonézia, espesialmente iha Atambua no fatin seluk, ne'ebé mak mensiona husi señora distinta deputada iha Parlamentu, hakarak atu hatene sidadaun ne'e mai husi Indonézia, ninia hatudu ninia BI, identidade Timor ou ninia KTP Indonézia nian. Hodi rekruta timoroan sira iha área espesífiku atu bele mai hala'o servisu hodi haforsa Sistema Nasionál Saúde, partikularmente iha INFPM. Prosesu hala'o to'o finál ona, aban dia 15 atu hala'o ezame eskrita ba iha ita-nia kandidatu sira ne'ebé mak ohin mensiona ona. Aplikante hirak ne'e elejivel, tanba Komisaun Rekrutamentu konfirma ho dokumentus katak kandidatu hirak ne'e hotu nu'udar sidadaun Timor-Leste, inklui ida hirak ne'ebé maka, ida ne'ebé mak señora distinta deputadu hato'o iha Parlamentu, ba iha sidadaun ida ne'ebé mak mai husi nasaun Indonézia, i espesialmente iha Atambua. Nu'udar sidadaun Timor-Leste, sira mai ho dokumentu sidadaun kompletu no válidu tuir lei no tuir rekizitus importante ne'ebé mak fó sai husi CPRC liuhusi avizu. Aleinde ne'e, kandidatu hirak ne'e dokumentus komprovativu seluk hanesan diploma ka perkursu akadémiku no formasaun ne'ebé verifika no válidu tuir kritéria rekrutamentu ofisiál ne'ebé mak sei hato'o tuirmai. Iha rekizitus importante ne'e, momentu fó iha anúnsiu ba aplikantes ne'ebé presiza submete mak hanesan: sidadaun timoroan, idade husi 17 to'o iha 55. CPRC hatutan katak kandidatu hirak ne'ebé ho naran Eliu N. A. de Jesus, moris iha Atambua, iha tinan 1999, oan husi Félix de Jesus no Madalena Mesquita Araújo, orijinalidade husi munisípiu Aileu. Nia perkursu ikus husi Institutu Siénsia Saúde Comoro iha área espesífiku duni ba iha farmásia. Hakarak kompleta tan informasaun katak iha prosesu simu dokumentus ne'e, totál aplikante hamutuk 782, 782 pessoas. Kompostu husi rejime jerál, 324, 324, no rejime espesiál, 458, 458. Husi totál aplikantes, 782, iha 251 maka la admite. desistidu, tanba la preenxe rekizitus ne'ebé Komisaun CPRC hatuur ona, no aplikantes na'in 531 mak admitidu hodi bele tuir teste eskrita ne'ebé sei hala'o iha loron aban, kuarta-feira, 15 de outubro 2025. Vagas ne'ebé fó sai hamutuk totál 14, kompostu husi primeiru, apoteker, segundu, tékniku farmásia, terseiru, analista farmásia, kuartu, tékniku laboratóriu, sinku, farmakolojista, seis, tékniku nutrisaun, sete, tékniku administrasaun, oitu, tékniku eletrisidade, nove, tékniku enjeñaria, 10, supervizór tékniku konstrusaun, 11, tékniku operadór oksijéniu, i 12, responsavel servisu administrasaun no lojístika, i 13, tékniku apoiu produtu no distribuisaun oksijéniu, i ikus motorista transporte ba oksijéniu. Ministériu Saúde liuhusi CPRC reafirma nia kompromisu atu kontinua implementa prosesu rekrutamentu tuir prinsípiu transparénsia, ekilíbriu no méritu hodi garante oportunidade hanesan ba ema timoroan hotu sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.